Mokoli mukti palia, mokoli mukti palia. Sini bubagan ni mang kerika, tidak ada future kerika. Dorong baik ke bubagan no, baik ke. Sopun sebaik ni baik ke. Asa ki mang nuk tu mani bo, sini bagai. Sungguh sokor mereka. Sini hauna sengkari matoka. Sini tahu bul, sini apa dah bul. Sini hana narang nai bani. Turun tabu kasih bayaku cinti perasaan tabu kasih bayaku. Mayo kuilia, mogol bukti palia. Kepani bil mantai padang lia. Mokoli mukti palia. Sini bubagan ni mang kerika, tidak ada future kerika. Dorong baik ke bubagan no, baik ke. Sopun sebaik ni baik ke. Asa ki mang nuk tu mani bo, sini bagai. Sungguh sokor mereka. Sini hauna sengkari matoka. Sini tahu bul, sini apa dah bul. Sini hana narang nai bani. Turun tabu kasih bayaku cinti perasaan tabu kasih bayaku. Mayo kuilia, mogol bukti palia. Kepani bil mantai padang lia. Hingga bayap sang nara puila wana khana wana mang khana khorakcha bukhuk cirik gai belai no kha khamjagai kapkha tangai hingge sini maya ganang boba grad koplai ingli yani bagai sini thinang kumakha tai future kumakha abno wan sugoi bo belai khina cirik gai kapkha nara puila ni video no khamke no khana oi mang khana bose asok cirik gai mokolai mukri sakoroi tai kha khamjagai belai khina kabai tong hingge nung bo khorakcha tipra sano nung bo haina kapnani nango baksa ke tau botongo mokole mukti no sokoroi kha khamjagai belai khena bakhau nangai kabene tongo thinang koma sinai tai tiprasa dofa koma sinai hinoi baksa ange tau phana dofana hamjaiya tai sini thinang no hamjaiya norole wan sugoi denai o bukhuk tamne asu bakha khamjagai kaphna bo hange sini thinang ni bagai kabyana da bo hange sini dofani bagai kabyana da norok nge tangai sia norok nge tai bofuru sisinai norok nge tai bofuru dofani bagai mokole mukti no sakor sinai norok nge tai bofuru dofani bagai wansuk sinai norok nge tai bofuru thinang ni bagai wansuk sinai phairi tiprasa thuya sak na soba khai thanai thamje khayai obo belai khina kha khamani kogna tangai hingge naiji tiprasa do pharoni thinang komana naikya tai tipra dofa komana naikya oboni bagai belai khina mokole mukti rogo sakori tonglakha omo haire subo je dofani bagai samung khainai tai je dofani bagai mokole mukti no sakornai jungbor no belai khina logiri thaibo kalayo sini o hari sakao nokhani tolao sini maya grang boba grani simi mokole mukti kalailia kubangma joto boroni no mokole mukti kalaikya sikli tai buma bodol borok jotoni no bebakhena mokole mukti kalaikya ajagao chung jotono wansuk tai rokbo kalayo phiaba aje mokole mukti kalaimani abo magnang thangla salcha kubun yongoi phainai tabuk phara chini tiprasa dofa kulugoi na tongkho tabuk phana chini tiprasa dofa sijana runyakho tai bofuro sijabai sinai jorale kebno nai sinya jorale thango phayo jorani logi na chungbo sijawoi yapri rokbo senani nangnai tamni hingke jorale kebno nai sinya naili chini tiprasa dofa sijaya mohakena tongkhangke salsa bebak no chini kumawai thangnai afro tiprasa dofa masapana tonglanglak
Hingga bayap sang norok in video no nugoi busuk jartui chajak kha tei busuk jartui hamjak kha abo norok no comment box o comment kaisa di tai norok bo dofani bagoi belai khina norok ni bo mokolai mukti ro yoroi tongo hingke tai dofana hamjagai tongo hingke in video no kaisa share khai rani tapok di hingke bayap sang norok jori kebo ani o channel o katal phai tongo ke subscribe khai kongke please tabona subscribe khaioi gana ni bell icon no sinoi all press kainari tamni hingke jefro ang katal video upload khaio apna jotan sei sikang noroni orona notification sogina bagai hingke bayap sang video tini ne bagai asuk no hana himalay pini norbai katal update ni bising tui tai norbai jotana kaham kurung na tongdi